sonunda düzenleme işlemini bitirdim. Şöyle genel bir size dolabımı da göstereyim. Bu üst katta genelde şu tarafta eşimin takım elbiseleri ve montları falan var. Böyle yine yazlık kışlık karışık birazcık montlarımız duruyor, ceketlerimiz duruyor. Bunlar hep burada duruyorlar. Çok kaba olanları bazanın altına kaldırdım ama genel olarak bunlar burada duruyorlar. Çınar'cığım da geldi. Şurada uyuyordu ama şu anda geldi tabii ki. Cennet gibi orası, burası onun için. Sonra burada yine değişiklikler ara ara yaparım. Burası şimdilik böyle oldu. Alt kısımda da benim elbiselerim, işte eteklerim, gömleklerim, bu tarz şeylerim var. Bluzlarımı diğer tarafa koyuyorum. Bluz ve gömlek tarzı şeylerimi. Genelde burada elbiseler ve etekler duruyor. Şu kenara şöyle bir aparat almıştım. Buna böyle küçük çantalarımı koyuyorum. Bunun alt kısmına da daha büyük çantaları koyuyorum. Burası aslında bir tık benim moralimi bozuyor. Çünkü şu uzun elbiselerim burada ütülesem bile tekrardan bozuluyor. Yani burası böyle tamamen boydan olmasını isterdim bir kısmının o elbiseler için ama maalesef dolap seçerken buna pek dikkat etmemişim. Siz seçerken öyle yapın. Burayı da böyle hallettik. Buradan kışlık elbiselerim vardı birkaç tane. Onları çıkardım. Böyle gereksiz işte birkaç verilecek şeyler falan ayırdım. Belki daha da bir tık daha ayırabilirim. Çünkü biraz fazla eşya var, yine giymediğim şeyler var. Burayı da böyle hallettik. Şu tarafa geçeyim. Bu tarafımız neredeyse bomboş oldu. Çok güzel oldu. Kışlıklar çok yer kaplıyordu. Yazlıklara geçince gerçekten çok rahat bir düzen oldu. Çınar'cığım dur. Şu en üstte eşimin eşofmanları var. Orayı çok fazla kullanmadığımız için oraya böyle bir iki tane şey koydum. Çınar dolabı açmak istiyor. Burada yine eşimin pantolonları var. Birkaç tane de şimdi tekrar yıkamada, kurutmada olan siyahları yıkadım. Oradan çıkacak şeyler de var. Kotlar ve siyah pantolonlar. Onları da ütüledikten sonra dolaba yerleştiririm. Burada yine eşimin tişörtleri var. Burada benim tişörtlerim var. Kazaklar gidince gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Bu arada ben bu videoya başladığımda hava bir tık serindi. Tamamen sivitleri kaldırmamıştım. İnce sivitleri bırakmıştım ama sonradan onları da kaldırdım. Çünkü şu an hava inanılmaz sıcak. Şurada yine benim eşofmanlarım, böyle günlük giydiğim şeyler ve pantolonlarım var. En alt katta da çok fazla ütü gerektirmeyen elbiseler var. Onları koydum. Bir iki tane böyle şurada ince hırkalarım falan var. Bir de böyle crop gibi olan kısa üstler var. Bunları buraya koydum. Çünkü tişörtler arasında olduğu zaman çok fazla karışıyor. Buranın da düzeni böyle oldu yani. Gayet güzel ve ferah oldu. Yazlık kıyafet düzenini çok seviyorum gerçekten. Kışlıklar çok düzensiz ve çok fazla yer kaplıyorlar. Göremiyorsunuz ne nerede sığmıyor falan. Bunlar çok çok iyi oldu. Bu videonun da sonuna geldik hep birlikte. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Yazlık kışlık değişikliği yapmak gerçekten bana da iyi geldi. Bazanın altı da düzenlendi. Dolaplar da düzenlendi. Çok çok iyi oldu. Gerçekten içim rahat etti yani. Çünkü geç bile kalmıştım aslında. Çünkü ütülenmesi, etmesi, yıkanması bir tık uzun sürüyor. O arada yaz geldi yani bir anda zaten biliyorsunuz ki. Ama çok şükür hallettim hepsini. Çınar su durmuyor burada tabii ki şimdi uyandığı için. O uyurken halletmek gerekiyor işleri. Bu da bir tık beni zorluyor ama. Böyle yani kısa böyle minik bir video oldu. Yazlık kışlık değişimini hep birlikte yapmış olduk. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.